Kogunemis kohad on laeva keskjahte osas. Täpsema informatsiooni leiab istmatikunast. Järgnevalt näitame teile uutusvideod. Pange päästa vest üle pea. Sõmmake rihm ümber veekoha. Kinnutage rihm lambrisse. Pingutage rihm. Häiresignaali kuulta siinke tagasi oma kohale. Riietuge soojad ja oodake laeva meeskonna edasise instruktsioone. Turvallisuusilmoidus. Pelastusliinid löödete istumine alta. Kogundumispaigad sijaitsevad laivan keski- ja pereosassa. Tärkemmat ohjad löödete istumies järjestä. Seuraavaks näytämme teille turvallisuusvideon. Pukega pelastusliivi päällekin. Kiertäkö vyö ympäri nänni. Kiinnitäkö vyö. Lopuksi kiinnitäkö.